Halo teman-teman pecinta otomotif, gimana kabarnya lor hari ini? Kembali lagi bersama channel SS Mobil Bekas, channel yang membahas informasi terbaru tentang harga-harga mobil bekas. Pada video kali ini kami akan memberikan informasi mobil Toyota Kijang Innova, harga terendah mulai dari 55 juta rupiah. Oh ya teman-teman, jangan lupa tekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan informasi terbaru tentang harga-harga mobil bekas. Perlu diketahui di sini kami hanya memberikan informasi, kami tidak menjual mobil bekas. Dan bagi kalian yang berminat dan ingin membelinya, silakan kunjungi link penjualannya telah kami sertakan di
Toyota Kijang Innova harga terendah mulai dari 55 juta rupiah yang telah kami sampaikan di video ini. Jika video ini bermanfaat, silahkan share, like, komen, serta subscribe channel ini jika belum. Dan sampai ketemu kembali di video harga mobil bekas selanjutnya. Terima kasih.